vaatama saadet Minu Tallinn. Ilmeid kahjuks sel nädalal kuigi kevadiselt ei hellitanud, siiski tuleb kalendri järgi suvi aina lähemale ja see on tore. Tallinnaski on ilmastik poliitilises plaanis muutumas. Lõppenud nädalal astus ametisse uus linnavõim. Järgneva tunni jooksul kutsungi teid kaasa mõtlema pealinna, aga ka üldiselt ühiskonnaelu puudutavatel teemadel. Suur osa Eesti lastest kasvab üles nii, et ei ela igapäevaselt oma bioloogiliste vanematega koos. Uurisime, kuidas vanemate lahkumineku korral lapsed võimalikult vähe kahjustada saaks. Kui laps nüüd satub vanemate vahelise vaidluse vahele, siis sellega võib kaasneda lapsele väga suur koorem. Tallinnas ja Tallinna ümbruses on kümneid maha jäetud hooneid ja paiku, kus noored ning asjaarmastajad käivad pimedal ajal seiklemas. Käisime ka uurimas, mida õigupoolest need paigad endas peidavad ja kas nende külastamine on üldse ohutu tegevus. Pika tänaväärs Tallinna vanalinna südames seisab uhkelt kolm ajaloolist hoonet, moodustades kompleksi, mida ümbritseb aura minevikust ja elegantsist. Tänapäeval tunneme neid hoonete komplekse Tallinna filharmooniana. Mustpeede hoone fassaad on saanud lõviosas oma ilme 1597. aastal ja võiks öelda, et see on kõige rikkamalt raidkunstiga kaunistatud fassaad terves vanalinnas. 90. diskomuusika võidukäigu kõrval tärkas Tallinnas palju väikeseid subkultuure, kes muusikamaastikul oma kohta otsisid. Just sellele uuele muusikale pakkusid pinda vanalinna keldrid. Vaatame üle 90. popimad peokohad. Tegelikult nagu ikkagi 90. peetakse hästi metsikuks ajakseks. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa uue linnapea, aga ka valimissedelite skandaali, uued elektribussid ja Melt innovatsioonifoorumi. Eestis keskmiselt pooled abielud kahjuks lahutatakse. Kui palju aga puruneb kooselusid, kuhu on ka lapsi sündinud, selle kohta statistika paraku puudub. Haridusasutustes ringi vaadates on näha, et väga suur osa lapsi kasvab üles mitte igapäevaselt oma bioloogiliste vanematega kooselades. Lahkuminek toob tihti kaasa palju pingeid ning kahjuks võivad lapsed vanemate vaidluste vahele jääda. Selle teemaga ka alustame. Paarisuhte lõppedes ei suuda vanemad sageli laste heaolu nimel tulemuslikku koostööd teha ning vaidluste puhul laste suhtlus korra või elatise küsimustes on seni olnud ainus võimalus pöörduda kohtusse. Kuna aga kohtulahend ei pruugi pakkuda ühtki osa poolt rahuldavat tulemit, loodi poolteist aastat tagasi Sotsiaalkindlustusameti juurde riiklik perelepitusteenus. Teenus on mõeldud eelkõige alaealiste laste vanematele, kes on kas siis lahku läinud, olgu see lahkuminek siis toimunud alles hiljuti või juba natukene pikaajalisemalt, pikka aega tagasi. Või siis on tegemist paarisuhtega, kus vanemad alles planeerivad selle lõpetamist. Ka sellisel juhul on võimalik perelepitusteenusele pöörduda, kus on võimalik siis kohtuväliselt neutraalse vahendaja abil läbirääkimisi pidada ja nendel teemadel rääkida ja sealt tulenevalt siis kokkuleppeid sõlmida. Et tõepoolest tulemus ehk vanemluskokkuleppe on siis see dokument on samasuguse nii-öelda väärtusega nagu kohtumäärus või kohtudokument. Teenuse kujundamisel võeti eeskuju Põhjamaadest ning tänaseks on seda võimalust kasutanud 800 peret, kellest poolte puhul võib öelda, et jõuti osapooli rahuldava vanemluskokkuleppeni. Teenuse nimetus võib veidi eksitada, tegemist ei ole algse pere taastamisega, vaid laste edasiste elukorraldust puudutavate kokkulepete sõlmimisega neutraalse vahendaja juuresolekul. Lepitajate jaoks on selle protsessi juures kõige keerulisem vanemate kõrge emotsionaalne laetus. Lepitaja jaoks ongi need hetked võib-olla kõige raskemad, et kuidas jõuda läbi nende emotsioonide ikkagi sinnamaani, et vanemad oleksid nüüd nõus neid läbirääkimisi pidama või valmis nendeks läbirääkimisteks, et nad näeksid ka lapse huve, et nad näeksid, kuidas võib-olla nende valu kõrvalt omab seda mõju ka lapsele. Et iga laps on ju lojaalne mõlemale vanemale. Ja armastab mõlemad vanemad tingimusteta. Ja kui laps nüüd satub kuidagi sinna vanemate vahelise vaidluse vahele, siis sellega võib kaasneda lapsele väga suur koorem, sest et lapsed on väga tundlikud ja loomulikult kui vanemate jaoks see olukord on keeruline ja raske, siis lapsed tajuvad seda ja tunnetavad ja sealt võib esineda süüdunne lapse jaoks ja väga palju seda koormat, mida üks laps
võib hakata kandma, et sellepärast on hästi oluline, et vanemad jõuaksid nende kokkulepeteni, et see vastutus jääks vanematele, et seda vastutust kelle või kumma poole juures üks laps soovib olla, ei läheks kindlasti lapse peale, vaid et ikkagi vanemad lepiksid oma vahel selles elukorralduses kokku ja arvestaksid seal juures loomulikult lapse huve ja lapse soove. Riiklik perelepitusteenus on tasuta. Rohkem infot teenuse kohta on võimalik leida Sotsiaalkindlustusameti kodulehelt. Meil on külas pereterapeut ja raamatu Kärgpere käsiraamatu autor Katrin Saali-Saul. Tere! Tere! Me räägime täna jagatud vanemlusest ja sellest siis, kuidas vanemad peale lahkuminekut peaksid lapsi edasi koos kasvatama. Ja teie olete sel teemal lausa käsiraamatu kirjutanud, et mis seda ajendas siis kirjutama? See, et anda rohkem teadlikkus sellest, et ajad on muutunud ja et tänapäeval lahutusi on rohkem kui kunagi varem. Ja mis moodi siis teha nii, et lastel oleks võimalikult hea pärast lahutust. Lapsele lahutus ei ole kunagi hea, aga siiski on võimalusi teha nii, et lapsel oleks parem. Paariteraapiat tehes või pereteraapiat, et kui suur osa neist paarid, kes tuleb, on selle probleemiga? Äkki pooled. Ja kuidas läheb? Kas teid on võimalik aidata või kuidas on neid võimalik aidata? Ja ma ütleks, et uus tendents on see, et inimesed juba lahku minnes mõtlevad sellele, mitte ainult see, et kuidas meil vanematel oleks parem, vaid tullaksegi küsima, et kuidas seda teha nii, et lapsed kannataksid võimalikult vähe. Et ma ütleks, et need on siiski uued tuuled. Mis ajast siis umbes need uued tuuled on? Äkki umbes viimased 10 aastat või? Nii et tegelikult ühiskonnas on palju muutunud. Jah. Et laste heaolu on tõstetud oluliselt kõrgemale. Mitte see, et see nüüd kõigil õnnestuks. Ei sootuks mitte. Aga siiski selle peale mõeldakse. Oma kabinetist olete kindlasti kuulnud 10 või 100 lugusid sellest, kuidas lapsed on siis toime tulnud vanemate lahkuminekuga. Meil on ka üks lugu. Mari räägib meile, kuidas tema vanemate lahkuminek teda mõjutas. Kuuleme selle ära ja siis võib-olla pärast arutame, et mis seal oli õigesti tehtud, mis valesti. Ma olin 4-5-aastane, kui minu vanemad lahutasid. Sellel hetkel ma arvan, ma ei teadvustanud seda täpselt, mis oli juhtunud, aga ma mäletan selgelt seda, kui isaga olime koos veetud aega ja ta tõi meid koju tagasi vennaga koos. Ja läks ära ja ma ei lasknud teda siis minema. Aga hiljem ma olen ikka mõelnud selle peale rohkem ja et võib-olla mis mind kõige rohkem on viimasel ajal kõnetanud või millele ma olen mõelnud on see, kui minu käest küsiti üks hetk, kui ma olin umbes 16-aastane, et kus on minu kodu, siis ma täpselt ei osanud vastata sellele küsimusele, sest minust tekitas veidi segadust võib-olla see, et mul on just kui 2 kodu ja samas, kas need on siis tõesti niimoodi minu kodud või. Ja samas ma ei ole kunagi tundnud seda, et mul ei oleks armastavad pere kummalgi pool või vastupidi, et mul on just kui 2 armastavad peret, aga lahutatud vanemate lastena tekib ikka selline kuulumise küsimus, et kas ma ikkagi kuulun sinna, eriti kui vanemad leiavad uue kaaslase kõrvale ja saavad uusi lapsi. Kuidas sinu vanemad, kas nad said nagu hästi läbi või kas sa tundsid, et seal vahel oli pingeid või pigem mitte? Ma tundsin kindlasti, et seal vahel oli pingeid, sellepärast, et vanemad oma vahel tihti ei rääkinud. Tihti oli see, et mina ja minu vend olime need sõnumikandjad ja kui tuli mainimisele teise vanema nimi, siis võisid selle peale ka kostuda sellised sõnad, et ärme temast räägi. Minu jaoks olid mõlemad vanemad mulle väga kallid ja see, et teine räägib teisest kas halvasti vahepeal või ei taha teisest mitte midagi kuulda, tekitas pigem minus sellist mõistmatust, et mis nüüd nii hullu saab olla, et sa ei taha sellest teisest inimesest rääkida või ei luba minu kallist inimesest rääkida. Kui sa ise mõtled oma elu, et kindlasti ma väga usun, et sinuga seda ei juhtu, aga näiteks kui sina peaksid olema see, kes jagab vanemlust oma partneriga tulevikus näiteks, et mis sa siis teisiti teeksid? Ma, see on minu jaoks lihtsalt nii välistatud olukord, et mul on täiesti võimatu nagu mõelda sellise olukorra peale, sest ma tean, et mitte kunagi mina ei lahuta, mitte kunagi mina ei jaga vanemlust. Miks sa seda välistad? Sellepärast, et sa oled ise seda läbi elanud?
seda ka, et ma olen ise seda läbi elanud, aga ma usun, et see on lihtsalt niivõrd oluline lapsele see keskkond, et ta kasvab koos mõlema vanemaga. Et saab küll seda jagada, aga see on lapse jaoks lihtsalt niivõrd palju olulisem ja suurem, kui vanemad tõesti seda niimoodi koos seda last kasvatavad ja ei pea olema nii, et ainult isa hoiab kolma päeviti ja ülejäändaja on lapse emaga. Et see ei ole minu arvates kuidagi täisväärtuslik. Kuulates seda lugu, mis mõtted tekisid? See naine ütleb, et ta ei läheks kunagi lahku. Ja tal on täiesti õige see, et väiksel lapsel, ja miks väiksel lapsel üldse, lapsel ongi kõige parem kasvada kahe bioloogilise vanema juures. See ei ole mingit küsimus, sest et eriti kui vanematel tekivad uued kaaslased, siis ongi see, et kuidas uus kaaslane lapse vastu võtab, kuidas laps uue kaaslase vastu võtab. Lapsel on alati igatsus oma bioloogiliste vanemate järele. Et kui sa juba kord lapse oled saanud, siis kõige õigem on seda teha nii, et see on jagatud vanemlus ja mõlemad vanemad pärast seda siis on aktiivselt, kõrgkvaliteetselt edasi oma lapse elus. Seda on lapsele väga vaja, sest et vanemad on alati lapsele olulised ja laps tahab tunda, et ma olen oluline inimesele, kes on mulle oluline. Ja no mis moodi see laps siis veel saab tunda, et ta on oluline oma vanemale kui siis, kui ta veedab temaga palju aega koos. Nii et sellisel juhul hea lahutus päädib ikkagi sellega, et lapsel säilib kontakt mõlema vanemaga ja et mõlemal vanemal on nii palju emotsionaalset küpsust, et nad kumbki tahavad edasi olla vanemad ja et nad ei pane siis puid alla sellele teisele vanemale hakkasta seda halvustama, sest et see jäi mulle siit intervjuust kõrva. Et see ongi seda, mida ju lahutatud lapsed räägivad, et kui vanemad on saanud nii palju haiget selles lahutuse protsessis ja on nii palju pettunud ja nende ootused on purunenud, et siis nad ei suhtu enam teine teisesse hästi. Nad kasutavad last saadikuna või sõnumitoojana. Nendel on valus kuulata, kui lapsel on tore teise vanema juures. Nii et ma saan aru, et kõige edukamad vanemluse jagajad on need, kes teevad koostööd ja on üksteise suhtes lugupidavad ja mõistlikud. Jah, seda saab juhtuda ikkagi tänasel päeval. Ma olen seda näinud, kus vanemad lähevad lahku ja kui nad siis oma need valud on üle elanud, et kõigepealt on seal sõbralik suhe ja nad on olnud ja siis nad saavad sõpradeks või jäävad sõpradeks. Mõnikord nad peavad saama sõpradeks. See ei ole veel ilmtingimata see, et kui nad lähevad lahku, et nad on siis olnud sõbrad. Ja et nad jagavad tõesti sõbralikult, heatahtlikult, toetavalt, sest et lõpeb ära ainult nende paarisuhe, nende vanemilk suhe ei lõpe iialgi ära ja nii palju lihtsam on ju siis, kui nad teevad koostööd, kui laps tunneb, et tal ei ole seda pinget, et ta võib välja näidata, kuidas ta armastab oma teist vanemat, kuidas ta läheb sinna, tal on kaasas siis oma vanemat toetus, ta saab mõlemaga olla piisavalt palju, saada osa mõlema vanema kõikidest resurssidest, nii eks ole tema mõistusest, tema ajast, tema rahast, tema energiast, kõigest. Ja teine vanem siis, kellega ta parasjagu ei ole, on selles suhtes toetav ja nagu leplik ja sõbralik. Ja lastele on oluline stabiilsus. Ja nüüd tekibki meil küsimus, et mis annab siis lastele stabiilsuse? Kas see, et laps jääb ühte koju paigale või see, et tal on väga hea suhe mõlema vanemaga? Säilib, juhul kui enne lahkuminekut on vanematel olnud hea suhe, siis säilib see hea suhe või kui enne seda on ikkagi üks olnud põhihooldaja ja teine ongi olnud natuke perifeerse vanem, et siis tal tekib kõrgkvaliteetne suhe selle teise vanemaga. Ja võt mina tahaks öelda, et lapse stabiilsuse garant on see, et tema elus on kaks olulist inimest, kes mõlemad temast hoolivad ja kelle puhul laps tunneb, et mõlemad need inimesed tõesti on minu jaoks olemas alati, mitte mingisugustel kindlalt kokku lepitud kolmapäevadel. Aga kõige paremad lahutused ongi sellised, kus vanemad lepivad kokku ja mul tuleb ette praegu sellised paarid, kes on ostnud endale korteri ühed isegi samasse maja, uude maja. Nii et laps käiski, see poolt enam ei olnud mingit vahet, kus on see protsent, mis ta ühe juures on. Ta jooksis lihtsalt kahe korteri vahet ja vanemad elasid sõbralikult. Või on olnud sellised juhtumid, kus vanemad on saanud endale korterid üle tänava. Nii et laps on näinud
aknast aknasse, et ta on parasjagu ühega ja siis lehvitab teisele ja tõesti ta käib seal kahe vahet ja ta tunneb ennast hästi. Aga muidugi see sobib ainult nendele partneritele, kes saavad hästi läbi. Kui ikkagi saab halvasti läbi, siis sa ei taha, et ta on seal samas majas. Ja veel on selline tore variant vanematel, kes lähevad lahku, on linnupesamudel, kus hoopis lapsed jäävad paigale ja vanemad hakkavad liikuma, siis lapsed on paigal ja nendel ei ole vaja tassida asju, aga see sageli ei sobi vanematele just siis, kui nendel emmal kummal tekib uus partner. Nii et on üks kodu, kus lapsed elavad ja vanemad käivad kordamööda seal, jah? Jah, et ei ole ühte ja õiget, mida teha, aga on kindlasti üks ja vale. See on siis, kui laps kaotab kontakti pärast vanemate paarisuhte purunemist ühe vanema oma elust. See on vale, mis võib olla aksepteeritav ainult sellisel juhul vast, kui vanem on vägivaldne. Aga kõikidel enamus vanemaid ju ei ole siiski vägivaldsed. Ja see on lapsele, see on vale lahend, kui laps kaotab oma elust ühe inimese. Suur aitäh tulemast ja jõudu tööle! Aitäh! Tallinnas ja Tallinna ümbruses on kümneid maha jäetud hooneid ja paiku, kus noored ning asjaarmastajad käivad pimedal ajal seiklemas. Käisime ka uurimas, mida õigupoolest need paigad endas peidavad ja kas nende külastamine on üldse ohutu tegevus. Pika tänava ääres Tallinna vanalinna südames seisab uhkelt kolm ajaloolist hoonet, moodustades kompleksi, mida ümbritseb aura minevikust ja elegantsist. Tänapäeval tunneme neid hoonete komplekse Tallinna filharmooniana. Mustpeede hoone fassaad on saanud lõviosas oma ilme 1597. aastal ja võiks öelda, et see on kõige rikkamalt raidkunstiga kaunistatud fassaad terves vanalinnas. 90. diskomuusika võidukäigu kõrval tärkas Tallinnas palju väikeseid subkultuure, kes muusikamaastikul oma kohta otsisid. Just sellele uuele muusikale pakkusid pinda vanalinna keldrid. Vaatame üle 90. popimad peokohad. Tegelikult nagu ikkagi 90. peetakse hästi metsikuks ajakseks. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa uue linnapea, aga ka valimissedelite skandaali, uued elektribussid ja Melt innovatsioonifoorumi. Tallinnas ja Harjumaal on kümneid maha jäetud maju ja objekte, mis pealt näha seisavad tühjana ning on head pesitsemiskohad kudututele, vandaalidele ja noortele seiklejatele. Kuid mitte ainult. On ka paiku, kus viiakse läbi põrandaalused rituaale. On isegi kohti, kus hüljatud hoones on veel tänini elekter sees. Järgnevas loos tutvustab elukutseline räämas paikades seikleja meile kolme kõige märkimisväärsemat maha jäetud kohta pealinnas. Vajutame. Nuppu. Ja kõik tuli lähtööle. Absoluutselt kõik tuli tööle. Näete. Lenin. Need klipid on tehtud Põhja-Tallinnas ühes maha jäetud siviilkaitse varjendis, mis on kahe aasta eest lammutatud. Kuid samalaadseid kohti olevad Tallinnas alles veel tänagi. Eestis on tekkinud lausa kogukond seiklejatest, kes vabal ajal tutvuvad erinevate maha jäetud paikadega. Neil on ka oma Facebooki grupp, kus jagatakse värskemaid avastusi, kuid objektide täpseid asukohti seal keegi avalikult välja ei ütle. Meid on aga nõus Tallinna põnevamatesse maha jäetud kohtadesse viima Ivan, kes võib öelda, et on juba elukutseline seikleja. Muuhulgas on ta giidina töötanud näiteks Tšernobõlis, alles saabus ta Pariisi katakombidest ning mõni aeg tagasi juhtus Ivaniga ka tööõnnetus. Nimelt Tšehhis uraani kaevanduse šaftides ronides sai ta kiiritada. Minu kostüümi pulusios põla nii põhju otvirsti, ei nii zametil. И когда выходил из шахты, был по грудь в воде, в радиоактивном, как говорится, супе, и немножко радиации подхватил. Но это не страшно, это в течение года все выйдет и снова начнется лазить. Сейчас нормально, единственное, что только мучает постоянно отдышка и усталость, долго ходить не могу. Мы alustame ka teekonda ühest Tallinna tuntumast maha jäetud objektist, esimese maailmasõja päevil ehitatud laskemoona tunnellaost Astangul.
А siin ma näen raudteerööpad on. Да, здесь проходила железная дорога и здесь сверху находился тельфер, который разносил боеприпасы. Боеприпасы были слева и справа. И здесь, кстати, приходит очень много сюда молодежи лазит. Tänapäeval näib, et ajalooline ehitis on peamiselt saanud lõuendiks graffiti meistritele. Kuid kui joonistusi lähemalt vaadata, hakkab silma ühtne veidi hirmutav stiil. Mingid kurjad teod on siin ära tehtud. Мы пару раз видели, что здесь свои ритуалы проводит местная субкультура сатанистов. И мы зашли, и видно, сатанисты буквально полчаса назад ушли, у них еще здесь большая пентаграмма была сделана, и свечи горели. Ну, значит, существует. Minul tekib selline tunne, et ma tahaksid välja minna, et keegi paneb selle sissepääsu kinni seal. Me võidime turbuumiesse. Õnneks viis poole kilomeetrine jalutuskäik pimeduses meid tunneli teise väljapääsuni. Järgmisena võtame ette pealinna jääkoopad, mille täpse asukoha palubi vann jätta saladuseks. See, mis nende jääpurikate taga aga vastu vaatab, üllatab vast nii mõndagi. Sealt tänava pealt selline koobas mulle silma ei jääks. Veel vähemki suudaks ma uskuda, et selle koopa sees toimub selline ettevõtmine, nagu me praegu nägime. Millega täpsemalt on tegu? Kes need inimesed on, kes seal käivad? Это маленький буддийский храм. Он был в 17-18 году построен. Туда очень много людей приезжают со всего регионов, с других стран приезжают. У него там лежит книга. В книге написано, что даже из Германии кто-то сюда приезжал. И довольно-таки популярное место. Viimasena õhtu saabudes liigume ühte Tallinna küljeal paiknevasse maha jäetud lastelaagrisse, mille detailid viivad meid ajas tagasi nii nõukogude aega kui ka aastasse 2000. Siin on kirjas, et mis on lastelaagrisse vaja kaasa võtta. Hea tuju, hügieenivahendid, vahetuspesu, kummijalanud, dressid, haigekasse kaardikoopia, soojad riided ja arstitõend. Kohtumiseni laagris. Aga nüüd lähme kohe siit edasi vaatame diskotuppa. Kui ma lage vaatan, siis tundub just, kui oleks siin euroremonti tehtud, samas kui ma vaatan sinna kaugele, siis ma täpselt ei saa aru, mis sümboolika see on. Okei, see on Lenin. Midagi nõukogude ajast. Siin minu kõrval on näha, et siin on keegi elanud. Keegi, kes on söönud kanaliha, kes on joonud laua viina, kes on joonud teed või siis lihtsalt mingi inimene on oma prügi siia toonud. Just kodutud ja prügi on see, mis valdavalt mahajäetud kohti iseloomustab. Seepärast on need mahajäetud kohad ka pinnuks silmis nii ümberkaudsetel elanikel kui ka korrakaitsetel. Näiteks Lasnamäel on üks maja, kus väga sageli kohtuvad juhuslikult seiklevad noored eluheidikutega. Kahjuks seda kohta kasutavad erinevad sorti inimesed. Alustame inimestes, kellel on erinevad sõltuvused, lõpetades alaealistega, kes võivad samamoodi tunnevad huvi sellistest hoonetest ja ütleme niimoodi, siin nad on veidi peidus nähtavusest ja ei tea, mis siin kes teeb. Kui hoone sissepääsud on suletud, siis neis käimine on ebaseaduslik. Astangutunneli ja jääkoobaste puhul on olukord muidugi teine, kuid tuleb arvestada ka ohutusega. Näiteks Astangul alles eelmisel aastal toimus suurem varing. Nüüd liigume edasi, aga mitte maha jäetud hoonete juurde, pigem vastupidi. Herold võtab meid seekord vastu Tallinna Filharmoonias. Miks? Saame kohe teada. Mõni
muinsustervitus. Tallinna Filharmoonia on üks kõige kiiduväärsemaid institutsioone ja see sinane Filharmoonia hõlmab kolm ajaloolist maja, milles on kokku 84 ruumi. Ja meie teiega vaatame neid detaile, mis esitavad meile erinevaid arhitektuuri ja kunstistiile ning maailma vaateid. 15. sajandil oli siin kolm viilmaja ja vaadake seda keskmist. Selle ülemine pool on säilitanud Tallinna gootikale väga iseloomuliku arhitektuurse kujunduse, kus me näeme keskel teisel korrusel ja kõrgemal ümarkaarsete kivipiiretega kaubaluuke. Üks kõige ilmekam detail on selle palgi otsa kohal. Reliefil me näeme ühte härrasmeest kroon peas ja paremas käes helvard. See on Norra kuningas Olav Haraldsson, kes võib-olla aastatel 1028 ja 1030 liikus Rootsist Novgorodi ja tagasi Tallinna kaudu. Aga sellel hoonel on veel kaks reliefi, mis on pühendatud ülepea ilmalikele isikutele, kellel ei ole pühaduse kirikuga suuremat pistmist. Vaadake, alumisest kaubaluugist madalamal on kaks vappi. Ühel me näeme greifi krooniga, see on Rae apteekri suguvõsa, Johann Burcherti suguvõsa aadli vapp. Ja üks neist oli siis kaupmes ja tema oli abielus von Surmüleni perekonnast pärit naisterahvaga, kelle vapp on siin samuti ka. Miks? Sest vaadake, kui Olevi kild suleti 17. sajandi lõpul, siis kasutati kildi hooneid kauplustena ja kaubalaadudena. Ja mõnda aega siis oli Burchard oli siin nii tähtis peremes, et laskis siis enda ja oma naise vapid fassaadile panna. Aastal 1806 olid mustpead nii rikkad, et nad ostsid selle Olevi kildi ühe maja ära. Aga selle kõrval on lühike hoone saalikorpus ja aastal 1919 ostis mustpäde vennaskond ka selle maja ja kohandas oma otstarbeteks. Ühtlasi on vana stiilis taastatud need raidraamistusega aknasokliga korruse kohal, mis valgustavad saali ja näete, nende vahel on siis mustpäde vapp. Ja selle restaureerimise käigus kasutas arhitekt Ernst Künnert ühte mujal toodud väga vana detaili. Vaadake, seal üleval keskmisel aknal on üks sammas. Akna sammas renessans stiilis, millel on isegi kellegi peremärk. Isik ei puhutu mustpeadesse, aga see sai siia lihtsalt pandud kaunistuseks, et jätta rohkem ajalooline mulje. Kokkuvõtlikult võiks öelda, et mustpeade hoone fassaad on saanud lõviosas oma ilme 1597. aastal ja võiks öelda, et see on kõige rikkamalt raidkunstiga kaunistatud fassaad terves vanalinnas ja pole enam gootika, vaid on juba renessaans. Ukse kohal on musta nahalise mehe pale ja siin on veel üks moorlase nägu etikuplaadil ja teisel kolmas. Ja vaadake, selle uksava kohal on veel neljas. Kuidas seda selgitada? Vaadake, kristlikute pühakute seas on ju ka püha Mauritius, kes legendi järgi oli 3. sajandi lõpul Teebai leegioni pealik. Ja Mauritiuses sai siis nagu usukindla rüütlis sümbol ja mitmed rüütliordud pühendati temale. Nii palju siis sellest Mauritiusest, aga me näeme siin veel kuninga portreed. Sigismund kolmas Vaasa oli üks tülikas kuningas. Temal oli kena naine, naise nimi Anna. Anna vaatab meile vastu parempoolse akna pealmikust. Tallinna Hansalinnas olid kaupmehed kõige hinnatum seisus, hinnatumad kui aadlikud.
Ja selle tunnistuseks on ka tõik, et me näeme siin üleval ratsanike reliefe. Need on siis mustpeade vennad, kes korraldasid rüütli turniire. Läänes oli see kombeks ainult aadlikel, aga meil tegelis sellega ka kaupmehed. Aga meie kaupmeeste ja kodanike nagu rahvusvahel suhteid, nii kaubanduses, poliitikas kui ka kultuuris, kehastavad neli väheldast reliefi, mis on siin reana. Need on Hansa faktooriate vapid. Võib öelda kokkuvõttes, et need neli reliefi kehastavad Tallinna partnereid. Kolm neist on originaalid, aga parempoolne on koopia. Normaalne elu ja edukas kaubandus ja suhtlus nõuavad, et oleks rahu ja et oleks õiglus. Selle pärast ongi siis need kaks allegooriat siin ka fassaadile jõudnud, et väljendada siis laiemas plaanis seda maailmavaadet, mida eduka elu jaoks on vaja. Aga sellest on vähe. Kõige kohal on ikkagi üks härrasmees, Jeesus Kristus ise, kes esineb siin lunastaja või päästerollis. Maja oma rohke ruumistikuga sobib hästi filharmooniale, nii hästi proovide tegemiseks kui ka kontsertide korraldamiseks. Aga kui te tulete siia kontsertile, siis vaadake ka fassaade neid detaile, mida siin on rohkuses ja mõelge möödunud sajanditele ja aegade järjepidevusele. Üheksakümnendate diskomuusika võidukäigu kõrval tärkas Tallinnas palju väikeseid subkultuure, kes muusikamaastikul oma kohta otsisid. Just sellele uuele muusikale pakkusid pinda vanalinna keldrid. Vaatame üle 90-ndate popimad peokohad. Tegelikult nagu ikkagi 90-ndat peetakse hästi metsikuks ajakseks. Nädal Tallinnas tõi endaga kaasa uue linnapea, aga ka valimissedelite skandaali, uued elektribussid ja Melt innovatsioonifoorumi. Värskes ajalehes pealinn. Kuidas leevendada üha kasvavat parkimisprobleemi paneellinna osades? Üks võimalus on rajada korterelamute lähedusse parkimismajad, ent neis parkimine tähendaks autoomanikele 100 eurost igakuist lisaväljaminekut. Linna maastikuarhitekt on seisukohal, et linna parkidesse võiks jääda ka metsikuid alasid. Ning kõik ei peaks olema lõpuni planeeritud. Jäägu ka ürgne ilu. Kõigest lähemalt saate lugeda juba teisipäeval ilmuvast ajalehest pealinn. Tallinna vanalinnas käis eelmise sajandi 90-ndatel vilgas muusikalu. Tolle ajal tegi võidukäiku diskomuusika, kuid sellel kõrval tekkisid väikesed subkultuurid, mis leidsid tegutsemiskohad just väikestes vanalinna keldrites. Tolle aja olulisemate vanalinna peopaikade ning populaarsete muusikastiilidega saab tutvuda ka muusikalinn Tallinna loodud audiogiidi vahendusel. Kodulinna maja oli üks esimestest kontserti ja peopaikadest, kus vabariigi taastamise järel alternatiivne muusikaelu õitsema lõi. Enne veel, kui Eesti vabaks sai, peeti maja keldrisaalis maha kõige metsikumad pungipeod. Tuleb välja, et punkkontsertite korraldajaks oli Kodulinna maja hinge eestvedaja, legendaarne Tiina Mägi ise. Ükskord vanalinna päevad olid mingil perioodil väga topakalt terve nädal. Tähendab 7 päeva järjest punkansamblid üle Eesti käisid siin pidu pidamas, pidu tegemas ja mul olid abiliseks 3 koolipoisse. Me saame kõigega hakkama. Nüüd, kui tehakse mingit pidu, siis on ma ei tea, turvafirmad ja ma ei tea, mis asjad veel kõik ja ikka on probleemid. Ja sõnaga aeg on meeletult muutunud. 90. Algus tõi aga vastukaaluks üldlevinud diskotümpsule kaasa alternatiivse klubimuusika puhangu. Ehk meieni hakkasid jõudma house, techno ja drum and bass, lisaks indimuusika. Just Kodulinna maja oli 90-ndatel see koht, kus kõik need stiilid esmakordselt laiema publikuni jõudsid. See oli ka aeg, kui kontsertitel ja pidudel hakkas käima elektromuusika viljeleja ja toona DJ-na tuntud Aivar Tõnso.
sest tegelikult esimene üritus, mis siin jaanuaris 1992 toimus, oli asenduskoht EKA ühele suurele kontserdile, mis päev enne üritust nagu juhtkonna poolt ära keerati. Ja siis me kolisime see koduline majja. Ja see oli tegelikult selles mõttes legendaarne üritus, et tolle ajas kene võib-olla kaks sellist uuenduslikumat artisti, Väkk ja siis Hypnosaurus, mille liige mis olen, andsid oma debüütkontserdi ja siis röövelöödik esilise pärast mängiti kassettidelt siis sellist kaasaegset klubimuusikat. Ja see oli nagu tollel ajal omane, et alguses olid kontserdid ja pärast mängiti siis nagu nii-öelda DJ-muusikat. Pärast see tantsida. Jah. Toonased alternatiivsed tantsumuusika peod erinesid tavadiskos selle poolest, et nendel pidudel DJ ei rääkinud ning üldiselt ei mindud peole ka tutvusi looma, vaid muusikat nautima ja tantsima. Üks selline pisut avalikum alternatiivsete tantsupidude koht tekkis Lai 29 keldris asunud Restko baari. Ukse taga on siis ka üks sissepääs kohta, kus 90-ndatel pidusid peeti. Selle baari nimi oli Restko baar ja no hiljem oli seal restoran teater. Aga tegelikult nagu ikkagi 90-ndat peetakse hästi metsikuks ajakseks, aga ütleme need peod olid ikka enamasti väga rahulikud ja sellist nagu vägivalda või midagi sellist kohtas väga arvaga just siis, kui sattus keegi kuskilt mujalt, kes oli nagu teise peokultuuriga. Eks. Ja kuna nagu vähe toimus üritusi, üleüldse, mitte ainult selles vallas, vaid üleüldse, siis tihti, kui keegi märkas taha, et seal on üritus, lähme vaatame, mis seal toimub. Ja võib-olla oli teatud seltskond, kes ei teadnud, et üldse on võimalik teistmoodi pidu teha, kui nemad olid harjunud. Ja siis see oli nagu no, selline kultuurisokk ja seda pidi kuidagi hakkama nagu välja elama. Vanalinna tuli aga pidude kohti järjest juurde. Aadressil Lai 13 avati baar 13, mis oli pungi, metal ja krunge pidude koht. Enke keldris müürivahe 33 esitleti üldjuhul nii-öelda varjatud plaati, mida traditsioonilises levivõrgus ei levitatud. Esimene regulaarselt toimiv alternatiivsele klubimuusikale keskendunud ööklubi nimega Bel Air asus aga 90-ndate keskpaigas Pritsumajas, ruumides, kus täna on end sisse seadnud Sauna Club. Kõige selle alternatiivse vahele mahtus ka 1990. Aastal loodud Eesli Tall. Peamiselt jassi, bluesi ja funk-muusikat pakkuv kontserdite ja peokoht lõpetas tegevuse 2002. Aastal. Täna asub samal aadressil hotell. Hästi tore on üks Raul Ranna artikkel, kes kirjeldab just seda, kuidas Eesli Tall, kui ta 1990 loodi, oli nagu sõõm värsket õhku Nõukogude argipäevas. Sest ma arvan, et enamik mis mäletab, et Nõukogude liit ju lakkas eksisteerimast alles 1991. Aastal. No, hästi palju on ju räägitud, et mis siis 90-ndate algus Eesti pop- ja jazzmuusika eluga juhtus, et lakkas eksisteerimast filharmoonia estraadi osakond ja väga palju muusikud ei töötuks. Ja siin nüüd kohtub kaks narratiivi. Üks on see, et võt, Eesti muusikud ei tahtnud enam sinna Venemaa poole minna, mis võib olla täiesti tõsi. Aga samal ajal on ka tõsi see, et ega keegi meid sinna enam ei vajanud, et keegi ei vajanud seda Balti vale läänelikust. Eesli Tall oligi selles väga oluline koht, et siin inimesed, siin noored ja vanemad muusikud said mängida. Ja siin olid nende lavalauad. No teada on ka see, et siin samas ümber nurga ju asus ka Von Krahl, mis on ka tänaseks tegevuse lõpetanud. Et see kahe klubi vaheline tegutsemine oli nii tihe, et enam ei mäletanud isegi, kuhu sa õhtu lõpuks oma jope etsid. Ja, et rahvas käis siin ikka väga palju. Jah, et seda meest kas äkki Peeter Jalakas kusagil artiklis ka rääkis tabavalt, et oleks võinud ju arvata, et umbes kui üks tuleb ja siis tõmbab teise publiku ära, aga kuidagi mulle tundub, et omal moel need kohad hoopis võimendasid üks teist. Ja see garderobi segadus tõesti inimesed on nüüd just palju meenutanud. Kõik need toredad 90-ndate peokohad Tallinna vanalinnas on koondatud vanalinna keldrite audiokiidi. Selle kevade jooksul valmib ka uus muusikarada kontserdipaikadest, mis ei ole ajalooliselt muusika jaoks rajatud. Sellised põnevad kohad on siis peidus meie vanalinnas. Loodetavasti on ka ilmad juba varsti sellised, et saab ringkäiku vanalinnas rohkem nautida. Meie oleme aga hetkel nii kaugel, et aeg on saada ja nädal kokku tõmmata.
kolme valimisvooruga sai eelmisel pühapäeval paika Tallinna uus linnapea Jevgeni Ossinovski. Kolmas voor hääletamisest lõppes tulemusega 41 poolt häält, kuid juba kolmapäeval tõi see sama valimine endaga kaasa skandaali, kus hääletusõigus kahtluse alla seati. Tallinna ühistranspordis algas uus ajastu. Pealinna jõudsid Eesti esimesed täis elektribussid. Esialgu katsetatakse 15 elektribussi vastupidavust meie kliimas ja tingimustes. Sobivusel tellitakse neid tulevikus juurde. Tallinnas algas Melt innovatsioonifoorum, mille fookuses oli sel aastal AI ehk tehisintellekt. Oma ala asjatundjad uurisid ja arutlesid teema üle, kas AI-d saab usaldada. Tuli välja, et ei saa. Tänavune aiandushooaeg algas Tallinna jaoks eriliselt, sest oma väravad avas Pelgu ühisaed, esimene Tallinna linnaaed, kus kaasaegse kujundusega alal on loodud võimalused kasvatada toidutaimi lisaks peenrakastidele ka väiksematel aiamaadel. Tallinna teletornis avati rändnäitus Eiffel aina kõrgemale. Tallinn on Pariisi järel teine linn, kus seda seni eksponeeritud on. Ja avamispäeval oli kohal ka näituse kuraatori auto, Gustav Eiffel ja lapselaps isiklikult. Uuel nädalal uued sündmused. Kindlasti hoidke pilk peal nii Tallinna moenädalal kui ka innovatsioonifestivalil Melt. Meie aga kohtume teiega taas järgmisel pühapäeval. Soovin teile ilusat õhtu jätku ning meeleolukat uut nädalat.